Ndabarakumukije cyane abakunzi basandi Umoja TV muraho neza ni Arvera kuri micro inyuma ya kamera akabariyo ngege. Uno munsi ndanezerewe cyane, uno munsi ndaza kuvuga amajambo menshi. Uno munsi ndacangamutse cyane, nicaye hagati y'imisore nkiyi, ariko iyi si misore umwe wese ngaha arafise umwana, nta numwe ari umusore ngaha. Nicaye hagati y'aba nuko ndabijisha n'umuntu n'umugabo ntibabizi. No ndakubaza no kurangira publicity. Nakubyungirire publicity imbere y'abanyagihugu. Ndabivuze hatagira n'umukobwa uzobesha uri umugabo barabizi. Kapuneza abanyagihugu aba diaspora ndacari ku isoko na mugore mfise. Ubu vyaroroshe rega Sammy. Naho umuntu aba afise umugore nibisanzwe abakobwa abo bari yakiri. Mfise ndafise umwana nta mugore mfise. Nugusangira. Nugusangira. Wowe bagusangira ari bangahe? Jewe uze kubimbaza inyuma ya kamera. Ya twageneye abakinyi ba Rukundo TV murababona ndi kumwe na Chiza, ndi kumwe na Mr Sammy Pompompo, nibo twaje kuganira mama zisi bariko baratwika. Nukuri ko Imana mutigirishije mudagize n'inzigo atanu umutima mubi. Rukundo TV irikira twika muri iyi minsi, kandi Rukundo TV ndabivuze imbere y'abantu mwese mukoranye, niyo team ya mbere mu Burundi muri kino gihe, ya mbere mu Burundi, izindi zose zizi nyuma. Ndabeshe navyo nzi none Chiza yambo ahora urakomeye yandashima uko wabaye umwana mwiza uno munsi byagenze gute? Erega n'ubundi je ndi umwana mwiza amati Chiza reka kuba wiyorobeka imbere y'abantu, turabizi ko atari kumeze cyangwa mu karere. yameze neza ndakora. Chiza twaraduganye mu gikorane kuririmba Inyanza rake, ubanza pastori yarakoze igikorwa gikomeye bamugira deliverance, ariyo mpamvu zigatekereje kose. Sindakabati no ivuga wo babara. Oya tubireke ngaha. Karibu cyane kuri Sandi Umoja TV. Uvuze? Karibu cyane kuri Sandi Umoja TV, kuri micro na kamera ya Sandi Umoja TV. Gusa kimwe Sammy babwire abakinyi babe baracana imbabura ko numvise ingege yaje ngaha no munsi ndibaza ngo tubukoze ingege mane. Ajya ingege gisiguri. Ingege ni fiyo mu mazi. Cameraman we ngo ni fiyo mu mazi. Ariko si imbesire ni ingege. Urazi ko ntanze cyo gisiguri. Ingege. Okay. Nababwiye rero dukuye sina unafiki. Rukundo TV muri iyi minsi, ariko muri iyi minsi niyo team ya mbere imaze iminsi irikira bikora neza, mbese isigari na ya mbere mu Burundi. Bafise filme bariko barakina, ntabwo ari nshasha, imaze iminsi irikira rengana, ahubwo nogira amatsiko nkanatangara cyane hagize nk'umuntu ambwira yuko filme atarayiraba, yitwa Umwobo w'Urukundo. Impamvu rero naje kwicara ngaha, nabonye kafishe gaheruka gusohoka mu minsi, kariko umuntu bita Sammy na Donata n'abandi bantu ntashoboye kumenya, ariko mbona iyo filme ahantu byari byanditse munsi ntabwo ari filme zoja muri Rukundo TV. Tukaba twari dusanze tumenyere ko Sammy n'umukinyi wo muri Rukundo TV, mbese n'amakuru nzi apani ivy'amatwansumira ndabizi ko afiseyo kontra nafiseyo mu byo numvise niyemerewe kuja gukina handi hantu. None Sammy duha umuco wabiga bintu bya filme. So Arvera yavuze ati Umwobo w'Urukundo mu byo kuri kwiratwika, kandi turabashimiye cyane. Naye ndayikunda man. Urakoze cyane we na Samuel. Okay, nukuvuga ngo reka dufate umwanya dushimira abafanzi bacu mu byo kuri muhora mubitwereka mu comment muki, turabashimiye cyane. So hama ni filme bita Urukundo Nyakuri, ni filme iri kwiraca kuri Buja Pay TV. Iza yarasohotse? Ego yaramaze gusohoka Buja Pay TV. No kuvuga ngo muri Buja Pay TV ni site web cyangwa site web ije iriko amafilme menshi natandukanye, amafilme yose yo ngaha mu Burundi muzi yabaye hiti niyo murazisanga. Kono kuvuga uja kuri Play Store urabesha ni ikine muri kano kanyangoma, ni ikine filme yanje yarabaye hiti kwita ariko kuri Buja Pay TV. Okay, filme yawe yarabaye hiti. Niwanye na urivugira ko yabaye hiti. Nikinye ni kuri Buja Play. Ariko ko Nobela iriko. Umwanya ya Lavine iriko. Zijazo ego. Umwanya si afani Lavine, umwanya ni filme yiwanje. Apana umwanya cyo mana we ya ndi abamede ngo nimba ari nyuma y'ubuzima ni ivyambaye. Okay, nimba ari ivyambaye ko no kuvuga nawo nyene iriko Buja Pay TV na niyo yiwacu rero. Ukuri niyo yiwacu Urukundo Nyakuri ni iri. Nukuvuga ngo filme yamaze gusohoka. Yaramaze gusohoka. Iyo uvuze iyiwanyu ni iwanyu nabo muri Rukundo TV cyangwa? Iyo uvuze ngo niyo yiwacu ni iwanyu nabo muri Rukundo TV cyangwa? Iyo filme nukuvuga ngo Rukundo TV niki?
Rukundo TV ni team timu niki numugwi mu Kirundi umugwi niki umugwi ugizwe niki umugwi ugizwe n'abagenda kuvuga ngo umugwi uba umugwi iyo abantu bamaze kuba babiri akiri umuntu umwe ntuburu rero ga numugwi je umbonye jewe Sammy ubonye Rukundo TV ciza umubonye arenganye no mu ibarabara uvuga ati Rukundo TV ubonye umuntu ari wo wese aba ari Rukundo TV ego reka ivyo ntibishoboka uti ofisa matiko kubera tutatubonyeyo twese na Geo film nayo gutegerezwa kuyikinamo gusa no kubera nabuza akanya urashobora kunyegera cyangwa wantinye ande mu nyungu ndake mvuga rero wari kuvuga ngo ikire navuze ati iyo film nanje nategerezwa kuyikinamo kuko n'amasene wanje yariyo gusa narafatiriwe cyane ndavuga ati sinzoboneka ariko kimwe mbe cyari igice kimwe rega impamvu umva Sammy ko nzoyikinamwo parti tuzoyikina uzokina uri ciza uyu niko nabona kano kanya canke uzokina uri ciza comedy sindabimenya urazi ko aha twari dufise ya realisateur ni wategerezwa kumenya icyo wamufise nde twari dufise umwarimu basi yariwe director wacu ibintu nk'ivyo ni hatari so impamvu ndiko ndavuga rega sikora ko abakinyi bo muri Rukundo TV batakenye bose rega ndaguha urugero kano kanya Ciza yarakenye muri iyi filme yanje umwanya Donata yarakenye muri filme yanje umwanya uratse ko mwarampaye abakinyi kandi icambere ndashimiye manager wa Rukundo TV ndashimiye hajya nawe urinde nawe uri manager ariko ega manager ni wewe nyene boss wa Rukundo TV ni we nshimiye ngashimira manager kuko wewe ni wewe wo kushimirwa cyane gusumba boss kubera ko itamvugira kwa boss kandi byari kugenda neza warampaye abakinyi ariko nibisigura yuko film ari ya Rukundo TV rero nucuvuga ngo ngubonye kano kanya nshaka kumenya ngo ijya filme Urukundo nyakuri niyo kwande okay Urukundo nyakuri ijya filme Urukundo nyakuri ni gwanje ni gwanje urukurumva ni gwanje mugabo uzoravye najya kuri affiche barandikwa ko thanks to Rukundo TV no kuvuga Rukundo TV niyo yashize mu mutahe munini nibonye ko na nuwa editinze ni mukameraman wo muri Rukundo ni mukameraman wo muri Rukundo TV no kuvuga everything it is no kuvuga niyo mvuna kubya tumbonye Joe Sammy ububonye Rukundo TV umubonye ciza ni Rukundo TV ego Sammy hari harabuze ko kugira ngo ushobore gukina filme mu gihe tuzi ko impano sanzo yifise ariko ukabugiye kuyikina haraheze igihe kinini warakinira abandi utari gukora igikorwa cyawe no kuvuga ngo nubu nubona nubu ntiri kuri page yiwanje eri kuri sibu naniyo site web ariko warayigurishije ntitubeshanye waragurishije reka kuneza abanyagihugu waragurishije nayo nagurishije erega umuntu agomba kugushigikira ntiyanka kugushigikira kuko niwombwira ko bagenda gukora igikorwa cyo ku mafaranga n'uburyo bw'iwawe ugaje ugehereza undi muntu ngo postinga keretse nimba yaguhayikira ku muntu wo kuri buja namba ari buja pay TV akaguhikira abati genda ukine mukumvikana ni business nzoguha amahera ya haba mpereze ngo iyo filme buja pay TV ndibaza akakurumetra aka publicité barakabonye je nako nabonye okay kari kuri nzi gutarana so kari kuri YouTube yiwanje ego rukunumva kari kuri YouTube yiwanje so hajya rero ni site ni site nini cyane iriko amafilme menshi yo nga mu Burundi yabaye hiti nukuvuga kugira ugira ubuntu bwo kugira bemere iyo filme yawe ko ija muri iyo site nuko iyo filme yawe baba bayibonye bakayikunda so nukuvuga naje barayikunze cyandara bati n'izindi filme z'abarundi niyo aho nyene barayikunze warayibashiriye urayibereka yose cyane aga publicity nukuvuga ngo bakuronde bamaze kubona publicity yes bamaze kubona publicity avuga turashobora kuduhereza amahigwe ukazana iyo filme yawe ukayishira iwacu kuri Buja Pay TV kuko ngiye yo kuri nani yabo nace mbonaho n'izindi z'abandi cyamvuga ati none kubera kije no utangwa naje nce ndafata ijya yiwanje ndayitwarayo ndayishirako ariko mu kwitanga mwarasinyenye contract y'ikintu kanaka kuko hariya iyo je ngiye kuyiraba hari ikintu ninziri ya muntu nukuvuga ngo mushobora kuba mwasinyanye contract cyao sigara umusako uyu mukobwa wacu asigaye arenze nyene kubimenya ntibararose nanjyane kandi warakinyemo yo nayo ikinyemo cyane yakinyemo neza sana Donata uko mubwitse ukuri ko yaragurishije filme ntiyanakumure ko arasana nidanye kumenya nimbaragurishije dodo we twari kumwe none se iriko iratwika no kuvuga ijya ni site ikintu cyambere nashatse kuko twe nka Rukundo TV nka Sammy
Sammy twari tumenyere kuri Facebook, Sammy twari tumenye kuri Instagram, mugabo sinari bwinjire muri site web. Numva mu yani majambo nashase naje ninjire muri site web. Sammy ntitubeshane uri cyamamara urabizi. Oyi cyamamare ni mana. Uri umustar. Ndagerageza. Yego. Buriya ku rugero ugeze ku uyu mwanya nturi umuntu wo gushobokera site web wewe. Hari ahantu nuwagiye atakintu ugiye kuronda Donata aguhe amahera. Tuvuge ivyacu. Nukuvuga ushaka iyo filme. So ni filme twakinanye je na Donata ni collabo n'abandi bingozi. Donata ari kararekrama amahera. Hama ushaka kuyiraba uja muri Play Store. Okay, uja muri Play Store. Ugaca Buja Pay TV. Ugaca uteresharge ucubona application. Umaze kuyiteresharge iyo application ucusoma indani ucubona filme urukundo nyakuri. Ugaca uyiraba mu vy'ukuri ni filme nziza cyane. Musanzwe mubizi ama story yiwacu, twandika ama story atwika. Cyo mana we hama uyu mwana wiwacu uyu numukobwa wacu murabizi agomba neranye n'abantu urabizi ko ubushize kwa kangana nabonye umuntu anyandikira muri kuri page yanje ya Facebook ambwira ngo Arvera ngo bwira Sammy ngo badohereze umwobo w'urukundo ngo finale ngo niba bisobanura ngo tumenye biriya bintu ngo cyo bisigura ngo tumenye ukuri nyakuri niho nabone ni cinema yanyirikira tweka ko Felicitation ntabwo ari bwayo. Okay, merci kabisa. So ndanditse histoire ndanditse histoire ndaza kukugurira akanyobwa komera mashikyo mana we iriba irigira kabirangurira akanyobwa ubwa mbere yanguriye akanyobwa muri umukazana niyi aranyemerera akanyobwa imereza nganye imbere ya kamera babibone ishakoshi nabonye ko nasize ari yamwe numikihumbi ndakuzi ugira n'amahirwe nico gihumbi ntukironka ugasanga ni shopping uri umukozi w'Imana mukuri kw'Imana ndaraha Imana noce ndakuvuma wihenda umukozi w'Imana umubesha urabe kandi umuvyeyi asa n'uwundi arakuvuma umuvyeyi asa n'uwundi amvume Imana yaramvumuye turi ubwoko butavumika like ivyo murabisoma muri bako turi ubwoko butavumika Chiza Sammy arakinye filme yiwe iragiye ku mugaragaro nubwo tutarayibona ndaca kuyiraba pe narinzi kutarasohoka ndagumye ndindiye link ya YouTube ndabura kumbe sinanzi ko mwayisize kuri Buja Pay TV ariko uzoshira kuri channel yawe ya YouTube sindabimenya neza ndacarindiriye gato narindiriye contrat mwavuganye manzihere ego wumvise ntiwavyumvise ubu contrat mwumvise Ndayumvishe hebaga amahera baguye barampa oya kandi ubivuze oya jewe nabivuze amahera navuze ijambo bita amahera nakubwiye ni jewe kuva mvuka kuva nangura gukina imyaka maze ndiko ndakina sinari bwaje isura yiwanje ntiyari bwaje muri site web ubu rero rega nk'ubu wewe waramurushije Ciza narajya kuri site web nagiye kuri site web wewe Usiyo yarajya kuri site web orohare ego akabaza kanyene ko ndabaza Ciza akavuga ngo Sammy yarakinye biragenda neza ifilme urayibona nibaza ko warayibonye nawe ntiwigeze wumva ugize amatsiko uravuga ati naje nzokwandika histoire yiwanje ndayihina mbo story ndafise filme bitwa inyuma y'ubuzima hari ubundi buzima kandi maze igihe gitari gito imara amasaha 3 iyo filme imara amasaha 3 warayikinye cyangwa nturayikinye narayikinye narayikinye gusa byarase yuko ija kuri YouTube yahereye mu machine oya ndayifise gusa habaye ikintu bitwa ama copyright burya buzi ko umuntu agenda ashiramwo kubera ntari bwabimenyera ariko ubu ndizera yuko ibintu bizogenda neza gusa ndindiriye bampaye uruhusha ndashobora gukora filme imeze neza kuko abakinyi ndi nabo kandi ibintu bizogenda fresh ya gusa ndindiriye uruhusha urumva sishobora gukora ikintu gusa hari indirimbo nyinshi ariko uruhusha aho yarukuye nibaza ko ari nawe ariho nawe urutoro kamukagenda ukakira mbo byose bica kuri uyu kuko urabona ntambesherera nyina uyu urabona ngako turi batatu kiri umuntu wese arafise page ya YouTube uyu arafise Ciza le comédien ariko ama comédie akinye ariko indirimbo ziwiwe uyu arafise ni the gift ko umuntu atabizisha arafise Igera TV ariko ama comedy wiwe ariko indirimbo ziwiwe nukuvuga mbere aba babiri je nibo bantanze uyu afise channel ya indi wandisa caza abashinwa oya cyangwa warabihinduye nta musi numwe cyane nukuvuga mbere journaliste ahubwo ni jewe Sammy ni je nari natevye uyu no yatangiye kugurura uyu aratangura ni je nari bwugurure batangure mwese kira Ciza ubu naje niyo nuguruye kandi ugiye kuraba jewe nta nibikorwa biri kunako ka publicité gusa nzozi ko muzi amakuru muvuzi bya carongira ikintu nibuka amazi iminsi arakantu kavumye cyane mu Rwanda sinzi ko mwamenye ko baririmbye bitwa Badorcas mama wabo yaragiye arasamura avuga ngo babivye cano
arakeneye cano yinjiza amafaranga Donata nawe ikintu umaze gukura kuri cano kuva aho wayugurije waranatanze na Sammy nigi shana birimo ntacyo ndabona mugabo ikintu nishaye ibikorwa ni ngomashira ibikorwa byinshi zakibona uba nta bikorwa biri ko ngomashiraho kimwe kimwe impamvu mbajije cano yabaye cano mama aravuga ngo turakeneye cano ngo ngo yayivye cano ngo abana bacu orke umuntu yavuga uko nabibona sindabizi kuko siho narindi uko babivuga mu majambo niwe yabafasha gukora indirimbo yari mu journaliste akabafasha kuba promotinga ibiki noneho mama akagaruka ibintu byamaze gusohoka ngo arakeneye cano ciza nawe uko ari umuntu watangwe kugura cano gusumba abandi cano umaze kuyikura mwiki okay cano ndi nayo wanditse Kiza comedy kuri YouTube hari kindirimbo hari kama comedy n'amafilme urumva hama ikintu kimwe kiriho nagira mvuge ni iki kimwe ikintu nakuye ko avantage mu ndirimbo ya kuko impano yanje naragerageje ndayerekana abantu bose baravuga ati Kiza vraiment urazi kuririmba ntwaye tuzi kuzi kuririmba urumva mu minsi zero buca bakurikirana ivuga butumwa ndibaza ivuga butumwa rijya nyene urarizi nyene ukuntu bakora ngiye gutangura kuzurigisha abantu ngiye gutangura nza ndigisha abantu kuri YouTube jambo ry'Imana ya nuko nyene mu majambo make Kiza ashobora kuba umupastori mu Misiri imbere ivyo ndavyiteze ego yari ni 30 zi muri Bibiliya navuga 30 Kiza mbwira umurongo uza hano wanditse muri Bibiliya ukavuga ngo nka uyaba ngo Zaburi 15 ku murongo havuga uko Zaburi umurongo muri Bibiliya uzi abigaratiya igice cya 3 dohereye ku murongo wa mbere gushunguruka haravuga ngo yemwe abigaratiya bibijuje ndebaroze kari mu mwabonye Yesu Kristo abambwa mu maso yanyu ibyo bintu ntiyavyanditse mu ndirimbo twumve ko ari indirimbo yarafashe vuga ubundi twumve Esaya igice c'9 guhera ku murongo wa mbere nawo tubesha nitwobimenya ariko bavuga ngo urabona nabige wavuze muri Esaya haravuga ngo kuko umwana tuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware bwe buzoba ku bitugu vyiwe azokwitwa igitangaza ja kuri zana Bibiliya igitangaza umujyanama Imana y'ubushobozi noneho nk'umuntu w'umukozi w'Imana kandi akubaza ikibazo kimwe nk'umuntu w'umukozi w'Imana ndagira ngo umbwire ibitabo 8 vya mbere bitangura mu isezerano rya kera umviriza wewe nimba ugomba yuko dusi Alvera twarajanye mu gikorani warabonye ivyanje reka oya ndakubajije hano mbwira ibitabo 8 vya mbere bitangura muri Bibiliya ndakubwira 5 vya mbere ucubandaniza ko basi umviriza kugira ngo vyemere basi uzoyibona kuri YouTube umenye neza yuko ari impano yiwanje sawa haleluya hama Kiza naherutse kuri channel yawe ya YouTube mwarakunda gushira kwa comedy ariko ubu byarahagaze vyatewe niki nta ma comedy nzoshobora gushirako numva ibintu ngira nkore nivuga butumwa so n'indirimbo amakomedi nayo nzokora ubuseri bujaye n'ivyinyigisho nyene z'Imana nuko ego shana umenda kubaza akabazo ndakahevye twacaritswe hano na filme urukundo nyakuri mwavyumvise abantu bayikeneye mumaze imisi mo na publicité ya filme urukundo nyakuri mugende kuri Buja Pay TV mwinjiza amafaranga kugira ngo turonka amafaranga y'ifanta ndabizi yuko Sammy ntiyagiye ku busabusi ivyo ndabizi reka kuneza na Donata hava nk'ibiti ngumu no reka kuneza na Donata si Donata wenyene na jewe ndabizi yuko utagiriye ivyo bangiriye ni mugendere murabe ngo horuja ijya rasyo ayikuye he pomba fumakaki none sinaje nzanye nani umufuko wa makara none umufuko wa makara uriko nawukuye he cyabagore barantangaza aho ari kuvuga nundi basi none wajya makara wari uriko nayakuye he bombafu none ari bwahembwe muri Rukundo TV ko naje nzanye umufuko wa makara uziko nawukuye he Sammy kuri je birambabaje kuyavuga basi uwundi apana kuvuga uyu nari bwahembwe muri Rukundo TV sinazanye umufuko wa makara uziko nayakuye he Sammy babari mugore wawe bari oya ibi ni bibi imbere ya kamera vraiment yari gufuma ndindira mu gitanda menjeje gupompora agacambira ati sheri haja nduhuze uranyemeye kuko ndibona ubwa ngo zari byo wagiye kurondera aranyemeye ko ndumugore mu gitanda kare yahora kwanga nahora nyihaka n'imbere y'abana kavyanga utari umugore none si wose ni so tumye ndabivuga ego siyo uguma wiyumvira ko je nja mubaha barasivyo Sammy oya rambabaje
uyo mufuko wa makara mubabare tuvuye imbere ya kamera mubabare tuvuye imbere ya kamera kumviriza Sammy hariho abantu ariko baradukurikirana ibyo mu rugo mubanze mubibike ibyo mu rugo iwanyu ntavyo bazi byo nababwiye uko ikiganiro kiza gutangura kirindegera ndiko ndatwenga Sammy reka tujye musazera ikiganiro cacu filme umwobo w'urukundo abantu bariko barayishuza ku bwinshi iyo bariko barako mutayipostinga nanje maze iminsi ntarabereka no kuvuga umwobo w'urukundo niyo ndibaza kuva dutangura gukina amasezo niyo sezo ya mbere tubaha dupostinga ku mwanya numukazana numukazana so no kuvuga rero kandi abantu bitegure no kuvuga ngo bitege sezo ya mbere gombihere abantu bose bariko baravuga ati tugeneye ukuri kandi kindi naco nagomba ndababwire sezo ino umwobo w'urukundo ni story yabaye ku muntu rukurumva no kuvuga rero kuvuga ngo wanditse true story yes inkuru nyayo rero iyo nkuru nyayo rero turiko turayikina nkuko uyo muntu vyamubayeko nukuvuga ngo ntabwo tuko turakina kubera ngo kubera uyo muntu byoba byamunaniye ahantu karaka perke yakwita swata twe tuce tukosora no ilifo kutubikina kujyanye kugira n'umuntu ariko araraba ni amara kuraba azobona ati ha ujya muntu yakubise swata aha je mu buzima sinkubite swata nukuvuga ngo wanditse true story y'umuntu kanaka urani gombihere izorera kuri 20 tugeze kuri 18 mukuri naho wanditse true story y'umuntu wanditse histoire nziza ushani kubaria hama ndabahamagarire mugende kuri nyanyemereye ibiki gutangiye kumbona yewe nyanyemereye pompombo ndakuza yewe ngwino hano ndabahamagarire rero mugende kuri channel ya Sammy Mr Sammy niko handitse Mr Sammy officially Bujape TV ego murabe filme shasha yitwa urukundo nyakuri ni filme nziza ndayivuge ntarayibona kubera ikinzi ko Sammy yandika ibintu byiza ndavuze ntarabibona mugende no kwa Chizalo Comedy mukore subscribe kuri channel ya YouTube kugira ngo muze murakurikirana ijambo ry'Imana nababwiye ko Kizara kijijwe sinababwiye ni ubanza pastor hari ikintu yakoze kidasanzwe ngira baramugiriye deliverance mugende ama mugende hage nawe cyane yawe yitwa turavuga cyane madudu sheri yitwa kwera uri umufanzi gift yitwa Igera TV jewe tonzi nuko ndimo yawe yitwa zirara zisha gusa ego vuga cyane bakumve hari yabataki ni Igera TV Sammy ego Dona ntakudaherutse gukora indirimbo shasha bo hari ibyo narindi mu kwanza kandi amafaranga yanje yatware mu muziki kandi uhomombe cyangwa Sammy yarakubujije imiziki ni namwinjiriza rwirwa kwinjiza amafaranga rurakwinjiriza ngaho imiziki arazi kuririmbaho cyo mana we vuga arazi kuririmbaho yarekane dushwana imbere ya kamera ego tuje musozera ikiganiro cyacu kujya kuri Rukundo TV televiziyo nkuru televiziyo nini yapu tubabwire kandi mu mezi make tumaze gukora twejeje twashikanye 2 million views imiliyoni 2 za views saruti haleluya vuga amen amen haleluya amen haleluya amen isime ku mana 2 million views haleluya mana ubahwe amen ego Sammy ndagira ngo umfashe ugira abantu bariko baradukurikirana bamenye ahantu bashobora kugutora bashobora kugukurikiranira abafanzi bawe urabizi ko ari abafanzi bawe bifuza kuyiganira n'umuntu ego ntibashobora kuronka nimero yawe ariko ukababwira ati swati kuri Instagram Facebook uko okay kuri Facebook mwandika Mr Sammy kandi ndabashime cyane mfise page kurikiranwa n'abantu benshi cyane plus de 85000 personnes ngoma gushikana ibihumbi ijana kuri Facebook hama urashobora no kuja kuri YouTube ukandika Mr Sammy officially aho hose no kuri Rukundo TV kwa papa muri Rukundo TV kwa dawe ego kwa dawe kuri Rukundo TV hose ukandika canke iyo filme nimba uvuga ati ngomba kuraba iyo filme Sammy yagiye kugirana collabo n'abanyengozi bajya bakina mu ngozi uja kuri muri ufata telefone yawe nimba ukoresha 4G ukandika muri Play Store urandika ati Bujape TV umaze kwandika Bujape TV ucubona application ugaca winjiramo indani ucubonamo amafilme y'ivyamamare gusa harimo amafilme vraiment merci beaucoup bantu bacu musigaye mukunda filme zanyu zo mu Burundi musigaye mutwereka ama emotion kuno mukunda filme vraiment bisous kamata papa mutibagiye kuja kuri uyu mukobwa wacu nubwo yadutaye uyu mukobwa yari wacu muramuzi nitwe twamuramuye yanansezeye Ngo ndabashimira n'ukuri muri Rukundo TV maranyigishije umuga Imana bahezagere kandi ndabivuze bikuye ku mutima we nani Chiza nawe ndagusabe ubwira abantu bari ko baradukurikirana bamenye abahantu bashobora kuja gukurikirana ibikorwa byawe ibikorwa byanje barashobora kubikurikirana kuri Rukundo TV
ego hamwe no kuri Facebook wanditse Rukundo TV no kuri iyo page nyene ya Sammy urashobora kunsanga ko ibikorwa byose biriko no kuri channel yanje Ciza Comedie mu ndirimbo ndiko ndakora indirimbo shasha zishika kuri zine bazitege mu misiza bazozironka. uri umustar atagira Instagram Instagram ni kimani Instagram ni site web ni mwamwumvise Donata aho muja kumukurikirana afise n'indirimbo shasha yitwa Zirarazisha. Reka rero ndabashimire Sammy kuba mwampaye umwanya tukaganira. Imana bahumugisha. Amen nawe Imana igwezagire. Imana ibagure ibateze imbere kandi mutunyarukirize mudahesezo ya kabiri ya umwobo w'urukundo vuba cyane. Imana igwe ibisusu nguki ndabashimiye n'abantu mwese rero mwafasha akanya mukaraba kino kiganiro. Imana ibamugisha mukore subscribe aho se baba bari. Turabakunda cyane kandi nizere ko ikiganiro dukoze cyari cyiza atamuntu gitiri mugisha. Ndabakunda cyane mwese, ndabakunda abantu mu nkunda, ndabakunda abantu mudukurikirana, na Ngege arabakunda na Sandi arabakunda, twese turabakunda kubera ko ni mwebwe mutuma dukora, mutabiravye navyo twokora. Ngaho rero muryoherwe. Ndababwira ko natwe muri Sandi tugiye kubazanira agafilme keza karyoshe. Nibaza ko muzokanezererwa. Mugira ibihe byiza rero turabakunda. Ciao ciao.